Country people o, make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being. Originality. Any other one na copycat. My people, my people, the matter wey just enter my caban right now be say, no be small thing. Yul Edochie, wetin you see? What is happening? Okay, na now I know. Maybe na that hypnotize, that thing wey you wan go hypnotize, you wan make am happen. Oh, Chukwu aju o, God have mercy. God, let no arrow of the wicked come near this innocent May Edochie. She has gone through a lot in the hands of this very, very man. My ogbonge people o, the matter wey just reach my caban right now be say, dem say Yul Edochie, dem go see am for where? If una hear where dem for go see Yul. Yul Edochie, what is it exactly the color of your problem? Wetin you dey find dey go for May matter? Why be say you say you be polygamist? The woman say, okay, he no be polygamist. He no wan practice polygamy with you. You say, okay, you wan continue with second hand. He say, carry go. You are free to go continue wetin you dey do. Okay now, leave am now. You say you no go leave am. Hey, hey. I cannot, I see, I no fit under, hey, Jesus Christ. Oh. Anyways, before we go continue with this gist, I wan first welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg hit the subscribe button. Turn on notification bell so you go dey notified anytime I drop a new update. I want to say very big thank you to all my subscribers. To my returning subscribers, thank you all so much and God bless you. My people, no be small thing dey go on o. My ogbonge people, a lot is going on. Yul Edochie, wetin dey happen? According to the information wey just enter my table, my people, they say Yul Edochie enter Lagos secretly. Wetin, where Yul go? E go surprise una. Many of una know say May Edochie get supermarket, right? That's why I dey tell una say all these things we are doing, we are doing it from our heart, not because of say we, as in, we need something. No, it's because we love the woman and we want her to be happy. May Nation are the one that said no. They want to do something for May. They want to make May happy. Una dey understand me now? So that is it. So now we dey hear say Yul Edochie enter May Edochie supermarket again. Abi na that one na come be the next target. I remember when one old man, wey dem say yesterday, the old man tell Yul say anything wey e dey plan, e say e no go fit work, no matter how Yul go try am. Say e can never work for am. So wait o, I want to understand, Oga Sir Yul Edochie, what is happening? Ọ gịnị na-afịọ, biko kwa? Hey, hey. Ọ gịnị na-afịọ, biko nu? Hey, no be small thing. Eh? Hey. Yul Edochie just carry himself comot. Enter Lagos this morning. Dey go May Edochie's supermarket. On getting there, come dey tell the workers say he want to see May Edochie. Whether he no go come today. Say because he know say once it is Saturday, May always dey come to come check on the things wey they don buy. Say na that one na him make am come. Na him dey come tell am say May no never come today because May call dem for phone say he no fit come today. Wetin happen? Why? Na the person tell am say he no know why o. The worker say they no know why May say he no fit come today. My people o, na there na him Yul come say whether him go fit wait until May come. Na that one tell am say, "You no go fit wait o. May no go come today. Is there any other thing you want to know about May wey you dey find dey go?" My country people o. Na Yul come talk am say no. He want make dem help am talk to am. Whether they like the way May dey do so, whether they like the way wey May take dey treat am. Na dem come tell am say, "Ah ah, we no understand o. May no dey carry your matter come dey tell us. We are just a worker, sir. Please, sir. We are just worker. May never carry your matter come meet us. Na only you we dey see for media wey dey gallivant, dey dance with another woman for media. May Edochie never one day talk anything about you." Na Yul come tell dem say, "It's okay, it's okay, it's okay. Whether e get any time wey dem take know whether May go come today, whether May go come shop today. If dem know say dem know anyone wey be say May go fit take come today, make dem tell am say he wan wait make May come." Na dem tell am say dem no know, May no tell dem say he go come or he no go come. Say dem no know. My ogbonge people o. He come say make dem call May. Na those ones come tell am say dem no go fit call May now because they are not allowed to call her anyhow, because May don already tell dem say he dey busy, so they will not call May. My people, my people. They say na so Yul come stand say, "Eh? So if something is going on now, you cannot call your madam?" Then they say, "We no go fit call her." For me, I feel say this man get plan. Yul Edochie get plan wey be say he want to accomplish when it comes to May Edochie. Yes, this man get wetin he want do for that place. Na him make am dey tell dem say make dem go call May. Say he want talk to May. How many of una remember say that old man wey be say he come meet Yul Edochie, wey people say na kolo man, but some people say that man might be an angel dressed like that. Say that man come tell Yul say, "Where you dey go, you no go fit do this woman anything. Remove your hand for this woman body." My people o, my spirit dey tell me say, really, really, I believe say Yul be wan do something. He and Judy Austin, but dem no come fit go where dem dey go again. Dem come sit down. Now, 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 na Yul come say make he just go Lagos. Make him go see whether he go fit do something. May God continue to dey protect May. Una know say for my other platform, I tell una say May Edochie, Pete Edochie and the wife, dem dey for Lagos like this because why? They wan come know the reason why wey be say May come dey very, very sad yesterday because of say she come go her pikin this thing, come go dey talk about, come go dey tell pikin say anybody wey get hand for wetin happen to her, according to wetin I hear for the media side, e come say make the pikin fight. My people o, na Yul now come go meet May. E go to May Edochie supermarket to go dey wait for May because Yul know say before now, every Saturday, May go dey for there. May don change all her movements because of Yul Edochie. My God, e just comot for Lagos, comot for Enugu, dey run dey come Lagos. No wonder you no gree celebrate Judy Austin. I think I say na him birthday before. You no celebrate her. Una never even start. By the time wey God go take start with Judy Austin, Judy Austin sef, himself go know say Jesus Christ is Lord. God, abeg, continue to dey protect this May Edochie for the hand of any man or woman wey dey plan evil against her in Jesus' name. Amen. Thanks for watching. Una bye bye o.